Okay, Michael meet this okada man, tell am say make him please, make him drop am front front. Say he don waka waka tire before he reach here where he stand. Say he don tire. So na the okada man come tell am say, ha, say no be that direction wey him dey go, na him dey go. So na so that one take do. So now na him Michael come waka come go for this mama wey dey sell garri, drinking garri, kpomo and all this orishirishi wey you fit put for your belle, enjoy yourself. So he go dey explain to the mama, tell am say, mama, say I dey hungry, I never eat since morning. Say, mama, beg, if you find me something make I eat, anything at all. So na the mama come hear wetin him talk. As good mama wey the woman be na, na he come chook hand for inside him bucket, for inside him market, come bring garri, garri wey him tie, wey him dey sell, garri, groundnut. The garri wey him dey sell na 50 50 naira. He come bring two, come bring one groundnut 50 naira, come join body. So na he come carry am give this Michael, come tell Michael say, ha, how he go take manage now drink the garri, how he go take get water, because him, she no get water for him shop. Na him Michael tell am say make him no worry. Mommy, you try o. Thank you. You're a good mama o. You are a good mama. You're a good mama. Now you give, wait, mommy, wait, no vex. He tell you say hungry, abi? Wetin tell you wey make you give am this thing? He say he hungry. Now you come get the heart of mother. Come give am garri and give am groundnuts. Wetin I go do? I no get sugar. Ah, mama, you try. God will bless you. God bless you, ma. Come and hold this thing. Come and hold this thing for me. I don come. So wetin you can My pikin no dey as your pikin come. You know am? You know am? Ah, still speaking because I remember. So I no wan talk too much. Bless you. So as he come, he come, come tell you say he dey hungry, come give am wetin you get. So na wetin make me happy. I come say make I bless you. So the thing wey you give am, you don keep am back. We just wan use am to know whether you get the heart of mother. So as you get the heart of mother, God bless you, ma. So use this one buy small thing wey you fit use am buy. God bless you, ma. Thank you, eh? Always be good, yeah? Always be a good mother, yeah? Always help people, yeah? Even though say you no know the person, person tell you say water dey hungry me. If na 50 naira you get, if na water, give the person make him drink. God will bless you. Bye bye.